Chini Jampui ayang tabuk chini camp tongo, thana tongo, thana Padondor je village tongo, a jaga ni simi yang Kolni jora je lama phaijak. Abo waisa Chomonnogor khujak. Chomonnogor simi Kolni jora phai bathakjak. Tini bai mas der mas wng tongkha yang phaiya. Hingkhe jak phaiya phano chwng kosto mosto cholwi tongo. Tabuk khe aswk obostha wngkha bwsang jora wng tongkha o tola o. Bo khe phano lai mana moto ya bwrwi chwrai. Gari gura je kunu phano lai mana. Hingkhe norok bahai khe lama hamya tei gari chalok tongma kha oro. Ekdom lama to hamya khe kwma kangmang. Abo tei tam khaiya chwng SDM gana ba office gana ba bo khai rwani hinwi uansukmang tongmang. Khaiya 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 khe chwng bebak mang khlai kha. O jaga ni mung tamo no je? Obo khe Jampui Jola Bazar Syndicate under. Jampui tamo saya hwnkhe to chini chwng bebosta manna baino. Chwng kwrak khe jokhon je kun khe phano a samungno charna bagwi niya chwng kun khe phano lai mano moto ya. Aswk obosta wngkha. Tabuk Udaipur bo yang thani laio, hwnkhe yang Takarjala bo yang thani laio, yang tabuk ADC ni bo yang thani phaio, yang Khumulwng hoite Chomonnogor hoite ayang bebakni hoite yang thani, yang o buphlano o yang thani lai. Hwnkhe tabuk Jampui Jola ni auto ni khoroksa ahaino okra gari chaloknai hinwi ano manwi tongwi ang bo kisa twi dul tongkha tei. Nini mung khe? Ani mung Biksom Mohan Debbarma. মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ। গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা।